Pria ini ditugasin buat memperbaiki tiang listrik di tempat yang katanya ada monster kepala sirine. Tapi dia gak tahu setelah memperbaiki dia ke rumah terdekat untuk ngeliat apa listriknya udah berfungsi. Tapi rumah itu kosong dan dia nemuin gambar makhluk yang dipuja sama sekte penyembah setan. Tiba-tiba ada suara keras banget, bahkan suara itu bisa merusak telinga. Ngerasa ada yang aneh, pria ini cepat-cepat pulang. Tapi saat ngelihat ke arah mobil, ternyata yang gak mau dikejar monster. Like dan subscribe ya. Monster itu muncul dan mengejarnya. Dia coba lari ke hutan, pas sembunyi tiba-tiba ada suara ibunya. Pria ini pun keluar, ternyata itu suara monster. Pria ini pun dikendaliin dan jiwanya diambil sama monster kepala sirine itu.